Olá, agora daudaun ha'u iha Aipelu, prizaun Aipelu ninian. Ida-ne'e ba dala hira ona karik ha'u mai iha ne'e. Kuandu liu ne'e dala barak, maibé atu para ne'e foin maka ba dala tolu ka dala haat atu tama ba laran ne'e. Oke, jadi ida-ne'e mak Aipelu, prizaun Aipelu ninian. Ita koko took tama ba, guys. Aduh, kayaknya sabi deh ne'e ne'e. Oke, ha'u la hatene la loke ka, sá ka, la hatene ka, iha buat ruma sei taka hela ka. Oke, husik ba la buat ida, ita halo vídeo husi liur de'it, guys. Oke, haree husi ne'e mós di'ak, mas karik ita bele tama ba laran, di'ak liu tanba bele hasai foto husi laran, no mós haree didi'ak. Anyway, ida-ne'e mak prizaun Aipelu, lokaliza iha munisípiu Likisá, guys.